Om Shanti. Dini 28th of December 2023. Phrongni Murli, Om Shanti. BapDada, Madhuban. Dinini giti Murli ni graobono jakha. Giti BapDada thiphaidu. मीठे बच्चे, अपनी रॉयल चलन से सेवा करनी है। श्रीमत पर बुद्धि को रिफाइन बनाना है। माताओं का रिगार्ड रखना है। Dinini Murli ni graobono ha point maktham baoma ha khakhumani sibring phaidu. Point number 1 ha Baba thidu ki jarni jathai, dongthai, jithai khe royal slamane. Jarni dongthai jithai khe royal slam dada seva khe riphalangma. Seva riba ha jarni royalty khe phunuphuma. Point number 2 ha thidu, श्रीमत पर बुद्धि को रिफाइन बनाना है। Shrimat ha hemdada ba code of conduct, Baba ni code of conduct ha dongdada, jarni buddhi ba intellect khe uleini refine khlaiphinmane, refresh khlaiphinma. Ode point number 3 ha thidu Baba, माताओं को रिगार्ड रखना है। Bumarao khe regard dengmane. Baba ni dinini Murli ni bono ha, ebo maktham grao khe hamsi baoma ha khakhuma ki jarni dongthai jithai hemthai royal dengma, Baba ni Shrimat khe follow khlaima, buddhi ha, buddhi khe refine khlaiphinma, Shrimat ha hemdada, ode bumarao khe man sonman rima. Dinini Murli ni question. कौन सा कर्तव्य एक बाप का है, किसी मनुष्य का नहीं? Nadi khusi haba saosi Baba sin dangphubane, subung dangphuya. Answer ha thidu, सारे विश्व में पीस स्थापन करना, ये कर्तव्य बाप का है। मनुष्य भल कितनी भी कॉन्फ्रेंस आदि करते रहे, पीस हो नहीं सकती। शांति का सागर बाप जब बच्चों से पवित्रता की प्रतिज्ञा कराते हैं, तब पीस स्थापन होती है। पवित्र दुनिया में ही शांति है। तुम बच्चे ये बात सबको बड़ी युक्ति से और भपके से समझाओ, तब बाप का नाम वाला हो। Answer ha Baba thidu ki muluk ha santi, peace khe labuphinma ni khusi la Baba ni sine. Ebo khe saosi subung labuphuya, asba association bo labuphuya, ebo khe Shiv Baba khe haigerhi saosi bo ilaba khusi khe dangphuya ne. मनुष्य भल कितनी भी कॉन्फ्रेंस आदि करते रहे, पीस हो नहीं सकती। Subung aslaibo santi ni khlaihi, peace labuma ni khlaihi, conference khlailathing ne, niyahabo saosibo labuphunangya Baba khe haigerhi. शांति का सागर बाप जब बच्चों से पवित्रता की प्रतिज्ञा कराते हैं, तब पीस स्थापन होती है। Bakhali Baba phaidada ansarao khe joban kharidu, gathar dongphumani, gathar jahi soliphumani, olei thikhase, olei ning peace ba santi phaiphinmane. पवित्र दुनिया में ही शांति है। Gathar muluk ha ni sining santi la phaiphinmane. Impure hathani ha musi khalibo santi phainangya. Santi khe labuma thikhala purity nangdu. Odehe muluk habo ulening khrip bo pure japhinya se santi phaiphun phunang niya. तुम बच्चे ये बात सबको बड़ी युक्ति से और भपके से समझाओ, तब बाप का नाम वाला हो। Baba odebani boni nimit ansarao, instrument ansarao buthu khe sibring du ki, boni ansarao khrip bo yukti jang, tactfully, ode baoma bising ha khajama deng dada khrip khebo bujai phalangma, mithiri phalangma ne. Ole thikhala Baba ni bumu janang. Dinini murli ni phrang, dharna khlaiginyaba ba baoma ha khakuginyaba essence. Point number 1, बाप का प्रिय बनने के लिए ज्ञानी और योगी बनना है। देह अभिमान में नहीं आना है। Baba jang maya nangjaoma, hamjaoma ni, hamjaoma maiphinma thikhala, gyani jamane ode yogi jamane. Gyani yogi jamane khlaihi purity himsining nangdu. Pure jayakha thikhala, gyan khebo baoma ha khakhu phunang niya, yog bo phnang phunang niya. देह अभिमान में नहीं आना है। Body consciousness ha phaiyama ba body consciousness khede baoma khe langyama. Point number 2, मुरली चलाने का हौसला रखना है। अपनी चलन से बाप का शो करना है। बातचीत बड़े मिठास से करनी है। मुरली चलाने का हौसला रखना है। Murli khe solaimani khlaihi baoma bising ha bol nangduni. Odehe dongthai jithai ha Baba ni show khe khlaimani. Dongthai jithai mojang nangniya thikhala Baba bodnam jama se. Odebani Baba khe show khlaima thikhala dongthai jithai himsining mojangma nangdu. Dongthai jithai hemthai khe royal dengma nangdu. बातचीत बड़े मिठास से करनी है। Sainlaiba jolaiba bo hamsisi gidi khlaihi sainlaima. Dinini murli ni vardaan ba khasaoma. कर्म भोग को कर्म योग में परिवर्तन कर सेवा के निमित्त बनने वाले भाग्यवान भव। कर्म भोग को कर्म योग में परिवर्तन कर सेवा के निमित्त बनने वाले भाग्यवान भव। Dinini Baba ni khasaoma jakha, masi fortunate atma japhumani. Bedehe fortunate atma japhuma thikhala, jini bisli karam bhog, jing nadi khusi dangkhlaibuhi, jing nadi maikha, bokhe karam yog ha transform khlaima. Odehe seva ni nimit japhumane. Olei thikhala fortunate soul japhuna. Baba thidu ki, तन का हिसाब किताब कभी प्राप्ति व पुरुषार्थ के मार्ग में विघ्न अनुभव ना हो। Basao ni hisab kitab, basao ni, basao hamya nang, ba basao ha asba janang thikhala, bo somoi habo jarni practice khe dengsong hi dongma, boha musi disturbance khe experience jaya mane. Sao aslaibo jalathing, nihabo Baba ni nadi purusharth dong, nadi practice dong, bokhe dengsong hi dengphalangma. तन कभी भी सेवा से वंचित होने नहीं de. Baba ni seba riphalangba ha, basao khe musi khalibo thisengyama, ki elei jabani se seba riphuyaba, basao ha elei dongbani ba elei sao hamyabani se seba riphuyaba, oleiyaba grao khe excuses labuyamane. भाग्यवान आत्मा कर्म भोग के समय भी किसी न किसी प्रकार से सेवा के निमित्त बन जाती है। भाग्यवान आत्मा कर्म भोग के समय भी किसी न किसी प्रकार से सेवा के निमित्त बन जाती है। Fortunate atma ba fortunate soul, bhagyavan soul buthu, asba sao hamya khabo, asba somoya sao hamya nang, asba janang thikhabo, seba ni nimit riyaba hala yakhon truyane. कर्म भोग चाहे छोटा हो या बड़ा, उसकी कहानी का विस्तार नहीं करो। Karam bhog aslaibo jalathing ne, bsasabo jalathing ba gedebo jalathing. Niya khabo bokhe gede khlaiyama, debi baoyamane. उसे वर्णन करना माना समय और शक्ति व्यर्थ गंवाना। Karam bhog elei se, elei jaba, sao elei hamyaba, edi jaba, thijing complain khlainang, ba mlaine sainthinang thikhala, jini jarni somoibo jamduni, ode shaktibo waste ha thanglangladu, byarth jalangladuni. योगी जीवन माना कर्म भोग को कर्म योग में परिवर्तन कर देना, यही है भाग्यवान आत्मा की निशानी। योगी जीवन माना कर्म भोग को कर्म योग में परिवर्तन कर देना, यही है भाग्यवान की निशानी। Yogi jiban, yogi life thikhala, asba karam bhog phainang thikhala bokhe karam yog ha transform khlaimane. Asba dukhu hadi phaikhabo, bokhe Baba jang yog phanang dada, bokhe transform khlaikhlama, parivartan khlaikhlama. Sere elei khlaidu, busining bhagyavan ba fortunate japhuba sene. Dinini murli ni slogan, दृष्टि में रहम और शुभ भावना हो तो अभिमान व अपमान की दृष्टि समाप्त हो जाएगी। दृष्टि में रहम और शुभ भावना हो तो अभिमान व अपमान की दृष्टि समाप्त हो जाएगी। दृष्टि में रहम, jini vision naithai ha, khrip ni basao ha bo khajaosi baophunang, bubu hamdao thing, baohi baoma ha dengphunang ba baophunang thikhala, baoma bising ha bislei sangama, bislei insult, bo buthu khrip jamthar nang ne. Baoma bising ha khrip ni basao ha bo khajaosi baophunang, khrip khe bo hamdao thing baohi good wishes, shubh bhavna dengnang thikhala, jini baoma bising ha bislei arrogance ba sangama dongnang, bo buthu jamthar nang. Bislei insult maidu jing ebo mulug ha dongba, bo buthu khe bo blaothar nang. Boning Baba ni dinini graojama, boning Baba ni slogan. Om Shanti.